barbecue party. Ram is ready. Easter barbecue party in honor of my friend, Very Dark Man. He's in the cell, but we are celebrating him outside. And we will use the barbecue party to say, "Free Very Dark Man now." So be there at my house on Sunday, on Monday. Free Very Dark Man. Free the Very Dark Man. Nigerians, you need to understand that this guy has not committed a crime against this, you being Nigerian. He has not stolen taxpayers' money. Neither has he killed somebody. We have videos where we have seen our armed forces, our police forces, and our law enforcement agencies do things to citizens. That's why we had a protest like EndSARS, and it's still happening. We've had politicians stealing taxpayers' money, Commonwealth money. We had a politician like Ike Ekweremadu, who was locked up in England for trying to black market someone's kidney. I didn't see all this canceling for them. I don't see people celebrating that they're in jail. And these people, a lot of these people are walking around scot-free. Now, Very Dark Man, wey dey drink pure water on camera, wey just dey talk truth, wey dey talk things wey dey go on society. Now, why e dey happy to oppress? Now, let me explain to you what you don't understand. The same thing that you see is happening to him can happen to you. These politicians that you're saying, "Oh, you shouldn't talk like this about this, you shouldn't talk like this about this." When did they steal Nigeria moi moi? When did they share the national cake? Did they share give you? Why are you always defending the people who are making your life terrible? I just don't understand whether everybody for Nigeria get mental sickness. Eh? Free Very Dark Man. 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 Hello, my country people. Wahala dey o. Very big problem dey ground. In case if you no know, the Very Dark Man has been arrested for days now. Missing in action. They no gree give us this guy o. Hey God. Wahala dey. We don find am tire. He's nowhere to be found. Like, he disappear. People now dey beg Nigeria police to please release the Very Dark Man. This one go be the second time wey I dey shook mouth for this matter. Now, the problem on the ground is, we be warn am o. We be warn am. We try to talk to am, say, "Oh boy, na Naija you dey o. These people wey all of una dey work with, if e happen, you no go see anybody." That, the problem wey I get for this life wey people dey so, eh? Wey things dey work for you, if money dey come or things dey bubble, you go get a lot of friends. Everything go dey go well. Everywhere go dey see bobo. Friends go dey pack follow you. But once you get problem like this, oh boy, yeah, you are on your own o. You are on your own. Please, who be the people now wey e wan join hand together? Let's put hand together. Make una reach out. Let's know how we take help this our brother o. Because according to the information wey I dey hear, they say na underground prison na they throw am put o. Like, where key no fit reach. They throw am and then they come forget about am. They no even wan know whether they exist. They just carry am throw am for one corner. They forget the matter. I am telling you. They forget a matter. Like say they no know am. And I'm very sure now say if you go answer for now, you find out go that prison now. Don't be surprised. They fit tell you say they no know am. Nigeria police wey me I know, they go tell you say they no know who they call the Very Dark Man, no dey here. Don't be surprised. All of una go begin find am. You go dey miss in action. Una no go see am. Wahala dey o. My people, there is a problem. Big one. There's a big problem. So I'm talking to you right now. The Very Dark Man is nowhere to be found. He's gone. Now, the time wey we dey shout, the time wey we dey shout, we dey call the mama. I wish the Very Dark Man mama follow us beg his son, tell am to stop the time wey people dey tell am say, "Oh boy, don do o." I am very sure I am very sure say the time wey where him dey now, e for not dey there. Him mama did not help to stop him. My people, I say make I just let una know say the Very Dark Guy, he still dey where he dey o. But all of una know wetin fit happen now. Everybody know wetin happen. This matter started through Tonto Dikeh now. Now Tonto Dikeh na him write petition against the Very Dark Man. How he take dey drag am for social media, how he no let am rest. Deformation of character. Say the Very Dark Man just dey bully am up and down. He tell am say, "Okay, make he do him worst. Tell us wetin he fit do." Na him Tonto Dikeh come write petition against am. Na joke, na joke. The matter enter, as me dey talk so, the matter no even dey Tonto Dikeh hand anymore. But there's something I want to talk o, against Nigeria police as well. You know, they call it abuse of power. Yes, this is abuse of power because you no get wetin this guy really do now, or the kind of offense wey he commit. Make we see the talk true. He no commit any offense. That is the truth. There's nothing una go tell us now say the Very Dark Man do this. Una no go see anything wey he do come out. Okay? So this one na abuse of power. This one na be the freedom of speech wey no dey Nigeria. This guy just say something. Pam! Somebody write a petition against am. Pam! Una arrest am. Pam! Una throw key because na poor man pikin. It's freedom of speech. Now, if na true, e came through Tonto Dikeh. Tonto Dikeh write petition against am. Fine. Wetin police suppose to say, do you want to press charges? Tonto Dikeh go say yes. Then press charges against him. Then we see in court. Tonto Dikeh go bring him own lawyer. Then the Very Dark Man go get a lawyer. They go carry the matter go court. If they prove am guilty, either they give am fine or they jail am. 1 year, 2 years, 6 months. We go know they will judge the case. But the way Nigerian matter dey be, I don't mean I don't like for inside. It's always like that. Somebody will pass, you go just arrest you. They'll just put you for jail. Chicken now. All station close. No case to answer. Your people go dey find you, they call nothing. This is the problem I get for Nigeria right from the very first time. Once somebody pass you, you go like to show you the power say him pass you. And nothing go happen. Somebody come and arrest you, they no go press charges against you, they no go take it to court, they'll just lock you up and they'll throw away the key. And that's it. And that is the case of the Very Dark Man right now. So other we dey plead, make we still dey plead, sha. If we still shout finish, we go plead. So we dey plead to the Nigeria police to please release the Very Dark Man. Or charge him to court. Let's know what he did. But lock him, put him for under prison like that, throw key. No, that is injustice. That is not fair. My people, I don't know how una see the matter, oh, but that is my own personal opinion, how I see it. You see a free man because I never judge him. So make una judge him first. So, you know, judge him first, then jail him. If he's wrong, go dey jail him. If he's not wrong, they free him. But this kind of one is not good now. This kind of one is not good now. This is injustice. So we need justice for the Very Dark Man. I beg make una follow me share this video. I beg una. This guy needs to be released. Let them charge him to court. But putting him underground, throw away the key, is not acceptable. Nigeria will get freedom of speech and it must hold. Nobody can stop it. Make una follow me share this video. And leave your own comment for the comment section. And I'll see you guys on my next video. Thank you very much. I God bless you all. If you dey watch me on YouTube, you never subscribe, please subscribe for more updates. And if you dey watch me on Facebook, it's a new one. I beg follow me and share. But if na for TikTok you dey watch me right now, please follow me for more updates, for more dates about justice for Mohbad, about this is about the justice we are still fighting for. All justice, justice, justice. Share this video. I will see you guys on my next video. Thank you and God bless you all. To the Nigerian police bosses, I will continue insulting you people. To the senators, I will continue insulting you people because I have a reason to believe that Bobrisky is pimping young boys to you people. Bobrisky is giving you people young, young boys to sleep with. That is why he has not been arrested. Now, I will tell you the part of the law. Cross-dressing is not, being a cross-dresser does not break any part of the law. Do you understand? But now let me take you straight to the part of the law where Bobrisky break. And I don't know why the police boss and the police are turning blind eyes to these things. Do you understand? We have a constitution that governs us. And this is how I'll be insulting the ogas. They will come and carry me, then they will carry Bobrisky at the end of the day. Do you understand? Everybody, papa. Now let's start it. Same-Sex Marriage Act, Same-Sex Marriage Prohibition Act of 2020, 2013, the bill. I no go read everything. Let me go straight to the important parts where Bobrisky don break. Number 2 of the number 4. It says the public show of same-sex amorous relationship directly or indirectly is prohibited. Do you understand? For the people that don't know the meaning of amorous, ma first tell una first. Amorous means showing, feeling, or relating to sexual desires. Now, let me now go back. Let me complete it. A person who registers, operates, or participates in gay clubs, society, and organization, directly or indirectly, makes public show of same-sex amorous relationship in Nigeria commits an offense and is liable on conviction to a term of 10 years imprisonment. Now, let me show you the public display of same-sex activity now. Computer, play first evidence. Dan kutuma boro ubanku. This was from 2020. Oh. Shey you see the way man take dey rub am? Man dey rub am, abi? Police, una no dey see am? E dey constitution, oh. Eh? E dey constitution. We una ogas, una dey see am, oh. Me, I want to know who is protecting Bobrisky in this country, and you people tell me. That's number one. Number two, play number two for me. Wow. Wow. Who be woman there? Because last I checked, two of them are man. Ah, e dey even robust in beers. E dey touch in beers. Dey touch in beers. Ah, they even kiss. They even kiss for the video. Do you understand? Need I remind you sef, you get one life, that one na for second half of this thing wey me and Bobrisky start now. Now let me read one part of the message wey dey inside one of that video. First round from Bobrisky. First round was 30 minutes. Second round is gonna be for 3 hours with your fellow man on top bed. You no understand? So the Nigerian police, before I go far, I no wan go far. You understand? More evidence is still there. Your people have to tell me if the law is for only the poor people. And who is backing Bobrisky? I want to know. Do you understand? Because you people are deliberately turning blind eyes because he is pimping young boys to you people and you people are knacking him. That's what he does. Do you understand? And Bobrisky, you say if I talk more, you go bring evidences. You say you like poto poto, abi? Na me na king of soakaway. I go use the shit take bath. You will learn. And you will learn the hard way. You go learn. So Nigerian police, the ogas, the DIGs, the IGs. I like the IG. Ah, the IG, I love am. Na my man. I like am. Okay, first PRO, first PRO, we no get problem. You don dey do good, good work lately. Abeg, uphold the law, uphold the constitution. Make dem pick Bobrisky. I no want problem o. Una pick Bobrisky, you don break the law. If not, if una go carry another person, I no wan follow una dey talk. Uphold the law. Now, cross-dressing is not a crime in Nigeria. Do you understand? Cross-dressing is not a crime. The James Brown no do anything. At least he no dey display with man, dey kiss. And the time last time when he tape leak, na with woman. You don't understand? Every other person, but Bobrisky dey display am. I want to know dey protect am. You understand? Now, Bobrisky, bring your own evidence. Kichu waki. So suburbudeki. Dan shasha banza.